Parlamentu Nasionál ofisialmente halo abertura ba sesaun solene, kintu sesaun lejizlativa. Kinta-feira, loron 15 fulan Setembru tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o abertura ba sesaun solene, kintu lejizlatura Parlamentu Nasionál Dili. Prezensa Prezidente Repúblika José Ramos Horta hetan reasaun pozitivu husi bankada governu, espesiál PLP. Prezidente bankada PLP, Francisco de Vasconcelos, hateten, Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia prezensa hatudu sinál di'ak entre órgaun soberanu nasionál. A kinta sesaun lejizlativa husi última kinta lejizlatura. Tanba ne'e relevante, ita hanoin hikas dala ne'ebé ita perkorre ona desde 2018 to'o momentu ida-ne'e. La'ós tempu fasil, maibé tempu ne'ebé difisilmente ita atu haluha no futuru. Fasilmente ita rekoñese katak lejizlatura ida-ne'e inevitavelmente sei asosia ho situasaun adversa lubuk ida ne'ebé sei permanese para sempre iha ita-nia memória koletiva. Ita kombate krize sanitária boot liu iha memória Timor-Leste, pandemia globál ne'ebé mak to'o ohin loron sei obriga ita-nia partikulár vijilánsia. Fenómenu ne'ebé determina períodu konfinamentu naruk no kondisiona aprovasaun no implementasaun polítika públika foun ba dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál país nian. Ita obrigadu. Parlamentu Nasionál iha devér atu kondús Timor-Leste nia destinu. Nia dehan harmonia relasaun entre órgaun soberanu fó hanoin hikas situasaun polítika husi tinan 2018 to'o tinan 2022 hanesan tempu ne'ebé difisil atu haluha. Abertura kintu sesaun lejizlatura ne'e loke direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál Dili. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.